Сывлӑх сунатӑп, эфирта Чӑваш Ен, студире Елена Дмитриева. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӑрлӑх, топливо тата удобрени ҫителӗксӗр кӳрсе килнисене васкама сӗнчӗҫ. Кун пирки ҫӗр ӗҫченӗсен агроинженери конференцийӗнче асӑрхаттарчӗҫ. Асфальта упрас тесе мӑҫҫи часлӑ ҫул ҫинче те йывӑр тиевлӗ машинсене вӑхӑтлӑх ҫӳреме чарнӑ. Кам ӑҫта варалани ҫуркунне курӑнать. Шупашкарта иккӗмӗш ҫул ҫӳп-ҫап купи сапаланса выртать. Спортсменсемшӗн те, йӗркелекенсемшӗн те ӑнӑҫлӑ экзамен. Тӗп хулара самбо енӗпе округри ӑмӑртусем иртрӗҫ. Республикӑри Ӗҫ министерствин кӑтартӑвӗсем тӑрӑх Чӑваш Енри кашни виҫҫӗмӗш ҫын правительство пулӑшӑвне илсе тӑрать. Кӑҫал ҫакӑн валли 6 миллиард тенке яхӑн пӑхса хунӑ. Укҫана 400 пин ҫынна пайласа парӗҫ. Ӗҫсӗррисене кӑҫал пурӗ 292 миллион тенкӗ тӳлеме палӑртнӑ. Ҫак шута студентсен стипендийӗ, ӗҫсӗр юлнисен тата тивӗҫлӗ канӑва вӑхӑтсӑр тухнисен пособийӗ кӗрет. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 65 миллион тенкӗ тӳленӗ те ӗнтӗ. Сӑмах май, кӑҫал Раҫҫейре ӗҫсӗр юлнисене пособипе тивӗҫтерес йӗркене улшӑну кӗртнӗ. Шута илнисем малтан ҫулталӑк пулӑшу илсе тӑнӑ пулсан халӗ ултӑ уйӑх сахалтан 1900, нумайран 8000 тенкӗ таран илсе тӑрӗҫ. Ӗҫсӗр юлнисене вӗрентме кӑҫал 21 миллион тенкӗ ярасшӑн. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа ҫак мелпе 404 ҫын усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Усламҫӑ ӗҫ пуҫлас текенсене пӗр хут 91 пин тенкӗ парса хавхалантарӗҫ. Енчен те пулас бизнесмен сусӑр пулсан ӑна 124 пин тенкӗ парӗҫ. Кунсӑр пуҫне республикӑра коммуналлӑ хуҫалӑх тӑкакӗсене тӳлеме пулӑшмашкӑн 2 миллиона яхӑн уйӑрӗҫ. Ӑна расхучӗ ҫемьери мӗнпур тупӑшран 22% ытларах пулсан параҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа виҫҫӗре яхӑн ҫынна патшалӑхӑн ҫак пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Уй-хире тухмалли вӑхӑт ҫывхарса пырать. Республикӑри хуҫалӑхсенчен ытларахӑшӗ ӑна хатӗр ӗнтӗ. Ҫурхи ака-сухапа ҫыхӑннӑ ыйтусене ҫӗр ӗҫченӗсем агроинженери конференцийӗнче те сӳтсе яваҫҫӗ. Вӑл халӗ кашни районта иртет. Манӑн ӗҫтеш Екатерина Фомина Вӑрнар тӑрӑхне ҫитсе килчӗ. Янгорчино хуҫалӑх ертӳҫи Геннадий Романов яваплӑ тапхӑр умӗн хӑна пухма хирӗҫлемен. Акана хатӗрленсе ҫитнӗ, ҫавна май хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе ыттисене паллаштарни те вырӑнлӑ. Ҫурхи культурӑсене хуҫалӑх 370 гектар акма палӑртнӑ. Вӑрлӑх ҫителӗклӗ янтӑланӑ. Паян-ыран ӑна тасатса пӗтереҫҫӗ. Вӑрлӑха Геннадий Васильевич ытларах хатӗрлесе хума сӗнет ӗҫтешӗсене. Кӗрхисем хӗлле пӗтме пултарассине шута илмелле. Ҫунтармалли-сӗрмелли материалсем, минераллӑ удобренисем акана тухма пурте пур хуҫалӑхра. Ӗҫе лайӑх кӑмӑлпа пуҫламасассӑн, пурнӑҫламасассӑн вӑл кӑтартусем япӑхрах пулаҫҫӗ. Ҫавна пула тепӗр, мӗнле калас, кӑмӑлсем лайӑх, ҫынсем настроениллӗ темелле. Пирӗн ҫӗр ҫав тери нумаях мар. Вот хамӑр усӑ куракан ҫӗрсем, пинте 173 гектар кӑҫалхи ҫул пулаҫҫӗ вӗсем. Кӗрхи культурӑсем йышӑнаҫҫӗ 245 гектар ҫинче. Паха сывӑ вӑрлӑх аксан, ӑна ҫӗнетсе пырсан, ҫӗре пулӑхлатсан пӗчӗк лаптӑкран та пысӑк тухӑҫ илме пулать. Ҫакна ял хуҫалӑх предприятисем шута илсе ӗҫлеҫҫӗ. Кӑҫал районти 200 гектар ҫине акшар, тепӗр 600 гектар ҫине фосфорит ҫӑнӑхӗ хывма палӑртнӑ. Кашни ҫулах ӗнтӗ тислӗк ларатпӑр, 4 000 тонна яхӑн. 25 гектара гектар ҫине кӑларса ҫӗр пулӑхне пысӑклатассипе ӗҫлесе пыратпӑр. Ну, ытти ҫулсенче эпир, конечно, патшалӑх пулӑшӑвӗпе нумай известковани тунӑ, фосфорсем тукаланӑ. Ака-суха ӗҫӗсене пӗр кӑлтӑксӑр ирттерес тесен трактор-машина та тимлӗх уйӑрмалла. Агроинженери конференцине пухӑннисене кун пирки патшалӑх техника надзорӗн инспекторӗсем асӑрхаттарчӗҫ. Халӗ вӗсем шӑпах ял хуҫалӑх машинисене тӗрӗслеме пуҫланӑ. Ҫакна тумасӑр пӗр тимӗр урхамаха та хире кӑларма юрамасть. Техника паркне ҫӗнетсе тӑнин пӗлтерӗшӗ те пысӑк. Ҫӗнӗ техникӑсемпе тӑкак сахалтарах укҫа-тенкӗрен. Киввисем те пур-тен, кивӗ техникӑсем музее те пӗр вӑхӑтра юсаса тӑратпӑр. Тракторсем хире тухма хатӗр. Мӗншӗн тесен эпир хӗлӗпех тракторсене юсавлӑ тытса тӑратпӑр. Ака-суха ирттерме нумайӑшӗ банкран кӗске вӑхӑтлӑха паракан кредит илет. Валентин Павлов фермер та ку ҫӑмӑллӑхпа усӑ курса мӗн кирлине туянса хунӑ. Вӑл 5% ҫӑмӑллатнӑ кредит тесе тепре пире всего лишь 5% тӳлетпӗр. Вӑл енчен питӗ патшалӑх питӗ пысӑк пулӑшу вӑл. И тепӗр енче пулӑшу пулать пирӗн те кӗҫех параҫҫӗ по гектарный мӗнде пӗр субсиди параҫҫӗ. Вот ҫав пулать патшалӑх енчен. Вӑрнар районӗнче ҫурхи культурӑсем 15 000 гектара яхӑн йышӑнӗҫ. Ҫӗрулми вара пӗлтӗрхинчен 79,5 гектар сахалрах пулӗ. Лаптӑка пӗчӗклетме тивнине хуҫалӑх ертӳҫисем иккӗмӗш ҫӑкӑр хакӗ йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫу паракан культурӑсене ытларах туса илме пуҫланӑ. Вӑрнар район ял хуҫалӑх предприятисем, фермерсем ҫуракине йӗркеллӗ хатӗрленсе пыраҫҫӗ. Вӑрлӑх паянхи куна 94% кондицие ларнӑ. Вӑрлӑх калӑпӑшӗ ҫитет тата кӗрхи культурӑсем 6129 гектар акнӑ та кӗркунне типерех пулнӑ пирки вӑйлӑ аталанса юлмарӗҫ, ҫавӑнпа та упранса ҫуркунне тухаймасан эпир хуҫалӑхсем умӗнче тата ҫак кӗрхи культурӑсене акма хушса вӑрлӑхсем хатӗрлес пирки тӗллевсем лартнӑ. Ҫавӑнпа та ку ӗҫсем пыраҫҫӗ. Удобрени енчен планран эпир 108% удобрени илсе хуннӑ. 2-3 хуҫалӑхӑн тата фермерсен кӑна ҫуккӑ. Вӗсем те продовольственный фонд казенный предприятипе килӗшӳ тунӑ. Ҫитес кунсенче ҫак килӗшӳ тунӑ удобренине кӳрсе килмелле. Техника енчен техника 90% хатӗрленӗ. Ытларах хӑшсен нумайрах, хӑшсен сахалрах. Ҫавӑнпа та эпир шанатпӑр ӗнтӗ ҫак ҫураки ӗҫӗсем кӗске вӑхӑтра лайӑх пахалӑхпа ирттерсе пӑрахса кӗркунне эпир каллех тырлӑ пулатпӑр пуль тесе. Акана вӑхӑтра та йӗркеллӗ ирттерес тесен тӗплӗ хатӗрленмеллине канашлура ҫӗр ӗҫченӗсене тепӗр хут аса илтерсе хӑварчӗҫ. Вӑрлӑх, топливо е удобрени ҫителӗклӗ кӳрсе килменнисене васкама сӗнчӗҫ. Ака уйӑхӗнчи ыйхӑ, авӑн уйӑхӗнчи хуйхӑ тени тӳрре ан тухтӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина тата Екатерина Янгалакова. Ҫак уйӑхран пуҫласа Раҫҫейре пенси укҫи 2% ӳсет. Пирӗн республикӑра ку 26 000 ытла ҫынна пырса тивет. Пенсионерӑн иртнӗ ҫулталӑкри пурӑнма май паракан чи пӗчӗк укҫа виҫи хӑпарнине кура ҫакӑн пек пулӑшӑва ҫулсеренех парса пыраҫҫӗ. Хальхинче социаллӑ пенсин вӑтам сумми 155 тенкӗ ӳснӗ. 8155 тенкӗпе танлашнӑ. Сусӑр ачасен тата пӗчӗкрен пӗрремӗш ушкӑнри сусӑрсен пенси 248 тенкӗ хӑпарнӑ. Вӗсем ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен 12 681 тенкӗ илме пуҫлӗҫ. Пирӗн республикӑра 8374,5 тӑлӑх. Вӗсем 5283 тенкӗ илсе тӑрӗҫ. Сӗм тӑлӑхсем пин те ҫӗрӗн. Вӗсен пенсийӗ 10 567 тенкӗ пулӗ. Иртнӗ ҫултан тытӑнса ашшӗ-амӑшӗ кам иккенне паллӑ мар ачасене те ҫавӑн чухлех пенси параҫҫӗ. Ҫавӑн пекех ҫар тивӗҫӗсене пурнӑҫланӑ чухне пуҫ хунисен ашшӗ-амӑшне, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин инваличӗсемпе унта хутшӑннисене, радиаци инкекӗнче шар курнисене паракан пенси те 2% ӳснӗ. Асӑннӑ пенсионерсем ӗҫлеҫҫӗ пулсан та ҫак пулӑшӑва илсе тӑрӗҫ. Юр ирӗлнӗ май юраман тӗлте йӗркеленӗ ҫӳп-ҫап куписем ҫаралса пыраҫҫӗ. Халӑх фрончӗн хастарӗсем пулӑшнипе Шупашкарта нумай пулмасть ҫакнашкал пӗр таса мар вырӑна тупса палӑртнӑ. Ӑна кам йӗркеленине тӗпчесе пӗлнӗ те ӗнтӗ. Ӑпӑр-тапӑр купине вӑл ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшчен тӗп тума шантарнӑ. Тӗплӗнрех Ирина Николаева каласа кӑтартать. Сӗнтӗрвӑрри ҫулӗ ҫывӑхӗнчи ҫӳп-ҫап купине пӗр иртен ҫӳрен юр кайма пуҫласан асӑрханӑ. Кун пирки ҫийӗнче халӑх фрончӗн хастарӗсене шӑнкӑравласа пӗлтернӗ. Вырӑна ҫитсен кунта ытларах ҫурт-йӗр юлашкисене турттарса килнине тӗпчесе пӗлнӗ. Ӑпӑр-тапӑра ҫак тӗле чылай вӑхӑт купалани те иккӗлентермен. Ҫӳп-ҫап купи 40 сотых йышӑнать. Бетонпа кирпӗч катӑкӗсене электричество пралукӗсем айнех пӑрахнӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн ун пек лаптӑка тимлӗ сыхласа тӑмалла. Унта нимӗн те тума юрамасть. Чи кӑсӑкли юнашарах ӑпӑр-тапӑр пуҫтармалли станци вырнаҫнӑ. Кунта строительный мусор. Вӑл унта турттарса кӗрсе унта сдавать тума питӗ хаклӑ ларать. Ҫавӑнпа та нумай организацисем ҫав кивӗ пӳртсем ҫӗмӗрекеннисем, урӑх ҫӗрте ҫамик мусорсем пуҫтараканнисем, вӗсене паянхи кун укҫисене хӑйсене мӗнле калама пысӑк укҫа тӳлес мар тесе вӗсем ҫамик вырӑнсене тупса ҫавӑнта питӗ пысӑк мусорсене закона нарушать туса кунта пӑрахаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи юпа уйӑхӗнчен ҫӳп-ҫап куписене тирпейлессишӗн регионти оператор яваплӑ. Пӗрлешӗвӗн ӗҫ тӑвакан директорӗ Евгений Майрин палӑртнӑ тӑрӑх, тасамарлӑха асӑрхасан кун пирки чӑн малтан вырӑнти администрацине пӗлтермелле. Енчен те йӗркене пӑсакан е ҫӗр хуҫи хӑй тӗллӗн лаптӑка тасатма килӗшмесен, ку ӗҫе вырӑнти оператор тӑвать. Тӑкаксене пурпӗрех айӑплисен саплаштарма тивет. Бетонпа кирпӗч катӑкӗсемпе пӗрлех кунта кивӗ резинӑпа пушӑ канистрӑсем те килсе пӑрахнӑ. Халӑх фрончӗн хастарӗсен шухӑшӗпе вӗсене юнашарти транспортник гараж кооперативӗнчен кӳрсе килме пултарнӑ. Унта пысӑк тиевлӗ техника чарӑнмалли вырӑн йӗркеленӗ. Машинсем те пысӑк хӑватлӑ электричество пралукӗсем айӗнчех ҫӳп-ҫап купипе юнашар тӑраҫҫӗ. Ку вырӑн хула территорине те кӗрет. И хальхи вӑхӑтра пӗлтерет, что кунта мӗнле каламалла контроль ҫуккӑ тесен калама та пулать. Вырӑнти чиновниксем кунти ҫӳп-ҫап купи ҫинчен 2017-мӗш ҫултах пӗлни паллӑ. Ун чухне ӑпӑр-тапӑра кам килсе пӑрахнине те шыраса тупнӑ. Сиен кӳрекен чӑнах та транспортник гараж кооперативӗн пайташӗ пулнӑ. Бетонпа кирпӗч катӑкӗсене вӑл кооперативри ҫула юсама усӑ курасшӑн пулнипе ӑнлантарнӑ. Ун чухне ӑна 1 000 тенкӗлӗх штрафланӑ, лаптӑка тирпейлеме хушнӑ. Анчах ҫулталӑк ҫурӑ иртсен те никам та вӑл хӑй тивӗҫне пурнӑҫланипе пурнӑҫламаннине тӗрӗслемен. 51 ҫулти арҫын малтанхи пекех кунта ӑпӑр-тапӑр турттарнӑ. Хальхинче вӑл ҫӗре ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне тасатма сӑмах панӑ. Йывӑр тиевлӗ транспорт тӑмалли вырӑна та тӗп тума шантараҫҫӗ хула администрацийӗнче. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Семен Антонов. Республикӑри федераци пӗлтерӗшлӗ ҫулсем ҫинче ака уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа вӑтӑрмӗшчен хӑш-пӗр транспорта ҫӳреме чарӗҫ. Ҫакна ҫурхи вӑхӑтра ҫулсем сиенленесрен тӑваҫҫӗ. М-ҫиччӗ Раҫҫейри чи пысӑк ҫулсенчен пӗри. Кунта яланах машин нумай. Шӑпах ҫакӑн пек ҫулсем ҫинче виҫев пункчӗсем ӗҫлӗҫ. Ишлей ҫывӑхӗнче пысӑк тиевлӗ машинсене куҫса ҫӳрекен икӗ бригада асӑрхаса тӑрать. Ятарлӑ программа машин йывӑрӑшне палӑртать. Енчен те кӑтарту йӗркепе ҫирӗплетнинчен ытларах пулсан штраф тӳлеттереҫҫӗ. Иртсе кайма ирӗк паракан пропуска укҫалла туянма пулать. Пассажирсене апат-ҫимӗҫ, эмел, почта турттаракан машинсене ҫак чару пырса тивмест. Ҫулсем ҫинче икӗ экипаж ӗҫлет. Вӗсем хӑйсен ӗҫне питӗ лайӑх пӗлеҫҫӗ. Йывӑр тиенӗ машинсене чараҫҫӗ, тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ вӑхӑтра ҫулсем пирӗн пӑсӑлма пултараҫҫӗ. Ҫавӑнпа тата та тимлӗрех тӗрӗслеме тӑрӑшаҫҫӗ, ҫулсене пӑсма памаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫакӑн пек уйӑхлӑхра ҫичҫӗр машин тӗрӗсленӗ, хуҫисене 2 миллион тенкӗлӗх ытла штрафланӑ. Ҫавӑн пекех 1 миллион та 500 пин тенкӗлӗх пропуск туяннӑ. Пуҫтарнӑ укҫа республика хыснине куҫать. Кӑҫал Чӑваш Енре хӑрушсӑрлӑхлӑ тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн хӑй тӗллӗн ӗҫлекен виҫев пункчӗ уҫма палӑртнӑ. Ҫак проект пысӑк тиевлӗ машинсене талӑкӗпех сӑнама май парӗ. Тӗп хулара ҫулталӑк учителӗ ята кам тивӗҫнӗ тата Шупашкарта самбо енӗпе ҫӗршыври спартакиада хӑҫан пулӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулар. Фотограф Студио. Новая интерьерная фотостудия города Чебоксары на Ярославской, 39. Приглашает на семейные и детские фотосессии по специальным ценам. Пополните ваш семейный архив красивыми и теплыми фотографиями. Подробности по телефону 60 22 99. Фотограф Студио. Мы сохраним вашу семейную историю. Ремонт обуви с полным апгрейдом. Реставрация и восстановление от ведущих кировских производителей. Начиная со смены подошвы до полной замены низа изделия. Если менять, то только на лучшее. 3-4 апреля ДК «Салют», 4 апреля ДК тракторостроителей и ДК агрегатного завода. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Организация приглашает на работу в город Москву по профессиям: каменщик, сантехник-монтажник, сварщик-сантехник, монтажник систем вентиляции, вахта. Телефон 8 495 741 06 89. Санаторий профилакторий Салампи предлагает с удовольствием и пользой провести ваш отдых путевки от 14,5 тысяч рублей, курсовки от 5700 рублей. Сауна, мангал, площадки ждут вас. Салампи. Лечись, отдыхая. Звони 7373 43. Чуваш пчелоагентство приглашает на конференцию пчеловодов, которая состоится 6 апреля 2019 года в Чуваш сельхозакадемии с началом в 10:00, аудитория номер 323. Садоводы-огородники. Новосибирский питомник предлагает зимостойкие растения для северных регионов России. В ассортименте кустовые сорта малины, жимолость, смородина, яблони, войлочные вишни. 2 и 3 апреля ДК «Час». Требуются монолитчики в Нижний Новгород. Вахта. Телефон 8 917 678 54 59. Чебоксарский завод силовых агрегатов примет на работу операторов станков с ПУ. Телефон 20 39 38. Выставка продажи фермерских деликатесов в Чебоксарах. Ароматные специи, аджика, ткемали, домашние мясные деликатесы, сыры Кубани и Адыгеи, краснодарский чай, сладости, вяленые сухофрукты. С 28 марта по 7 апреля. Торговый центр МТВ, 5 этаж. Чебоксары! Вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Вкусный пост из Атлашева. Овощные котлеты, вареники, бифштексы, голубцы из натуральных ингредиентов. Кушайте на здоровье! Эфирта Чӑваш Ен кӑларӑма малалла тӑсатпӑр. Ырантан тӗп хулари транспорт ӗҫӗ-хӗлӗнче каллех улшӑнусем пулаҫҫӗ. Шупашкар администрацийӗ ку енӗпе ӗҫлекен пӗр пӗрлешӳпе килӗшӗве пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Тӗп хулара паянхи куна 17 троллейбус тата 26 автобус маршручӗ. Ҫур ҫул каялла куллен 500 ытла обществӑлла транспорт ҫула тухнӑ пулсан, реформа пуҫланнӑранпа вӗсен йышӗ 30% сахалланнӑ. Троллейбус управленийӗнче лару-тӑру лайӑхланнӑ. Тӑкаксем 80% чакнӑ. Садовый микрорайона ҫӗнӗ маршрут хывнӑ. Халӗ ҫӗнӗ хулана троллейбус линипе ҫыхӑнтармалла. Шупашкар администрацийӗ пассажирсене турттарассипе 8 ҫуллӑха 15 контракт алӑ пуснӑ. Тӗрлӗ сӑлтава пула ҫичӗ килӗшӗве пӑрахӑҫлама тивнӗ. Халӗ «Автоэкспресс» 4 предприятипе те ӗҫлеме пӑрахаҫҫӗ. Вӑл 70 ытла пысӑк автобуспа ҫынсене турттарнӑ. Контрактпа вара унӑн вӑтам автобуссем пулмалла. Ҫак ҫитменлӗхе пӗтерме пӗрлешӗве 3 уйӑх патӑмӑр, анчах та вӑл мӗн ыйтнине пурнӑҫлаймарӗ. Ҫавӑнпа унпа тунӑ килӗшӗве татма тиврӗ, терӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков. Халӗ влаҫсен тепӗр конкурс ирттерме тивет. Транспорт реформи ҫӗршыври пӗр хулара та кӑлтӑксӑр мар иртнӗ. Хусанта, сӑмахран, ӗҫе йӗркелесе яма 2 ҫула яхӑн кирлӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа Шупашкарта малашне те ку ыйтӑва ҫынсемпе тӗл пулса сӳтсе явма шантараҫҫӗ. Шупашкарта ҫулталӑкри чи лайӑх учителе суйларӗҫ. Вӑл тӗп хула чысне республика шайӗнчи конкурсра хӳтӗлӗ. Савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура чи лайӑх класс ертӳҫине те чысларӗҫ. Кӑҫал ҫулталӑк учителӗ ӑмӑртӑвӑн хула шайӗнчи тапхӑрне 23-ҫӗн хутшӑннӑ. Малтанах вӗсем уҫӑ уроксем ирттернӗ, вӗрентӳ проекчӗсене хӳтӗленӗ. Ун хыҫҫӑн 7 вӗрентекен финала тухнӑ. Татьяна Юдина ҫулталӑк учителӗ пулассишӗн 2-мӗш ҫул тупӑшать. Кӑҫал финалистсен йышне кӗнӗ вӑл. Лексика темипе ирттернӗ урокра ачасене театр тата сцена ҫинчи терминсем пирки каласа кӑтартрӗ вӑл. 45-мӗш шкулта вырӑс чӗлхипе литература вӗрентекенскер 2-мӗш вырӑн йышӑнма пултарчӗ. Куракансем кӑмӑлланӑ вӗрентекен те вӑлах. Шупашкарти чи лайӑх учитель вара 4-мӗш лицейра вӗрентекен Наталья Иванова пулчӗ. Ытти финалистсене чи лайӑх урокшӑн, класс сехечӗшӗн, проект хӳтӗленӗшӗн чысларӗҫ. Конкурса хутшӑнакансем ҫакнашкал тупӑшусенче учительсем пӗр-пӗринпе тӗл пулни те паха тесе палӑртрӗҫ. Учительсем пӗр-пӗринпе тӗл пулсан ӗнтӗ вӗсем хӑйсем мӗнле вӗрентнине, географи, истори, вырӑс чӗлхи, чӑваш чӗлхи, технологи, мӗншӗнсен ку конкурса тӗрлӗрен учитель хутшӑнать. 2 географ хутшӑнчӗ те пӗр-пӗрин Чӑваш Республикинче, Шупашкар хулинче. Эпир пӗр-пӗринпе тӗл пулса калаҫрӑмӑр, малашне те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлесшӗн тесшӗн те. Акӑлчан чӗлхи учителӗсемпе эпир калаҫса татӑмӑр. Тен, малашне эпир пӗрле конкурссем ирттерсе, ачасем валли олимпиадӑсем, тӗрлӗрен мероприятисем ирттерсе пӗрле ӗҫлесе ӗнтӗ малалла та пырасшӑн. Кӑҫал Шупашкар 550 ҫул тултарнӑ май ятарлӑ ыйтусем те хатӗрленӗ конкурс тӗлне. Педагогсем историне пӗлнипе танах хӑйсем Чӑваш Республикин тӗп хулине еплерех юратнине кӑтартма пултарчӗҫ. Виҫӗ ылтӑн, пӗр кӗмӗл тата 14 бронза медаль. Чӑваш атлечӗсем самбо енӗпе Атӑл тӑрӑхӗнче мала тухассишӗн иртнӗ турнирта ҫавӑн чухлӗ награда ҫӗнсе илчӗҫ. Ӑмӑртусем Шупашкарта 3 куна пычӗҫ. Тӗп хулари самбо шкулӗн кавирӗ ҫинче 15-16 ҫулти спортсменсем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартрӗҫ. 14 регионтан пухӑннӑ 300 ытла хӗрпе каччӑ наградӑсен 20 пуххишӗн тупӑшрӗҫ. Чӑваш Ен чысне 25 ҫамрӑк хӳтӗлерӗ. Пӗрремӗш парнесене хӗрсем ҫӗнсе илчӗҫ. Пьедесталӑн ҫӳлти картлашки ҫине 48 кило виҫе категорийӗнче шкул ачисем хушшинче тӗнче шайӗнчи ӑмӑртура ҫӗнтернӗ Софья Емелякова хӑпарчӗ. Тепӗр 2 ылтӑн Анастасия Алексеевӑпа Яна Варламова ҫӗнсе илчӗҫ. Республикӑн самбо федерацийӗнче ӑсталӑхне туптакан ытти хӗрсем пӗр кӗмӗл тата 9 бронза медаль тивӗҫрӗҫ. Ҫапла майпа хӗрсем ушкӑнпа та малти вырӑна тухрӗҫ. Каччӑсен ҫитӗнӗвӗсем ун пекех ӑмсанмалла мар. Даниил Лаптев, Константин Кузнецов, Даниил Григорьев, Роман Беляев тата Илья Алексеев 5 бронза ҫӗнсе илчӗҫ. Пӑртак ҫитеймерӗ. Питӗ, конечно, нумай тренироваться турӑмӑр. Подхват тренировать турӑмӑр. Самый болевой на ахиллес тоже тренировать турӑмӑр. Ну, паян пирӗн кун мар, наверное. Что пулса ҫитеймерӗ. Ну, будет тренироваться тӑвапӑр, малашне те. Виҫҫӗмӗш вырӑн йышнӑ. Кӑҫал аслисем хушшине кӗреймест, ҫамрӑксем хушшинче кӗрешет. Ну, тепӗр кӗнӗ ҫул хӑй аслисем хушшинче, может, Российӑра кӗрешетпӗр. Пӗтӗмӗшле Чӑваш Ен ушкӑнӗ 5-мӗш вырӑна тухрӗ. Ҫӗнтерӳ кубокӗ вара ку хутӗнче Чулхула облаҫне кайрӗ. Ӑмӑрту спортсменсемшӗн кӑна мар, ӑна йӗркелекенсемшӗн хӑйне май экзамен пулчӗ. Ҫулла Шупашкарта шкул ачисем хушшинче самбо енӗпе ҫӗршыв шайӗнчи спартакиада иртмелле. Малла ҫанталӑк пирки тата реклама. Ун хыҫҫӑн ирхи тӗпеле йыхравлатпӑр. Марина Карягина патӗнче хӑнара республикӑри профессионал писательсен пӗрлешӗвӗн ҫӗнӗ ертӳҫи Лидия Филиппова. Эпӗ вара сыв пулашатӑп, эфирта тӗл пуличчен.